This I carry my camera go back. Yes, let me check. Okay, yes. Aye, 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 Mama Joe. Africa last lady, Nariman Ogungbo. So camera even face sef na back, I be na front. I don't even dey say, please share this video. Oh, my lovely people, how you guys doing? Hope you guys are fine. Hello, long time, guys. I know now. How you guys doing? Na for today, oh. BT, I'm on live video. Back the door. Good evening, good evening, long time. Africa last lady. You don still dey fool yourself again. No, you, how many years in Germany? Work no go let una work. Your husband no dey work, you no dey work. School, you no dey go. Nothing una be for Germany. You see una life, eh? I just pray make this next party wey dey come next time, make e come. Most of una, eh? When una take use una life do better thing, no, okpe when na woman no dey work, man no dey work, depend on government money. You go see man sit dey talk. You go see dey talk to Lolo wey husband dey one wey Lolo to gbogbo gbishu. Africa last lady, you dey mad, you dey craze. I too dey busy 'cause I no dey jobless like una for Germany. I'm a busy work. I no get that una rubbish. I come o. Una see me since then. No, many of una think say na Facebook. Me, I don't depend on those things. I'm a busy and working class, you understand? Africa German last lady, Ogun gbishu, you dey mad. You no first me come this Germany. School, you no dey go, work, you no dey go, to speed dodge, you no fit do. Your husband, your boy no dey go, you dey mad. Lolo na your mate. When Lolo talk gbishu, your man wey be winch. You see this una life, eh? Most of una be so, una no fit work, una no fit go school, nothing, nothing depend on German government. If they don dey deal with una tomorrow, una come remember say German government no good. Make una no use una life for better thing, no. Africa German last lady, you no work, no go to school. Man no dey work, woman no dey work, you dey craze. Ogun gbiju enu too. Africa German, you dey mad. You no first me come Germany. No fear who. Man no dey work, woman no dey work. Una dey house there dey make noise. Na Lolo head dey kill you. Una see una rubbish for Facebook. Una see me since then. Not that my Facebook is not working or whatever. I no get una time. Only when I'm going to my working place, I just do video on TikTok. I no too get all una yeye time. You see me, I no show my face because tomorrow is Friday. I still have busy thing to do. I only have Saturday and Sunday to relax. I no get that una time 'cause dey craze for Facebook. Come o. Africa German last lady, Ogun gbiju. Please share this video for me, please. Share it out, guys. Africa German last lady, hello, mommy. Yes, love. Thank you. You are welcome, mommy. Though. Good evening. Good evening, my dear. Welcome. Please share this video. Eh? No see even come up post. I no even dey get time. Dey say I wan call it. No be say I no say maybe if I wan do like 10, 8 minutes. I don look and say na rubbish. But now I dey busy. Africa German last lady, no gbẹ no too. Na Lolo head dey gbogu. You dey mad. Africa last lady, come o. Ashawo kobo kobo nu he no keke nu abola we gbe no ku gbiju e. Your man wey be winch. Smelly kpekus. See face be like winch. No fear who. 53 years old woman wey no get shame. No gbe o. You see man take dey talk. Please share this video for me, please. If you are here, share this video. Give me love, jare. Which kind rubbish? I no go enter house. Well, wa. Social media do me well. Husband, social media. Boyfriend, social media. Yeah, old ashawo, old cargo ashawo. Social media. No fear who. After the whole Igbiragi and German government, you come put your frustration. Wa gbe four children, you dey craze. Na boy Michael, you born four children for. Africa last lady, you dey kolo. Kevin, your first son. No be Sierra Leone man you born am for. You dey craze. Are you mad? Na three children you born for that pikin. For that idiot one wey dey curse him mama. Wey fit sleep with dead body. Wey fit do vaga dead body. See human being, no dey shame. Old cargo ashawo. Upon the ashawo wey you do for abroad, Africa last lady, nothing you fit ram on about. At the end, na to sit down for Aduro, German government do me well. Government no give you, no go shop. Wa gbe o. Since I dey work, my husband dey work. Brila na press tongue. No girl who dey work for Germany, they have to know. You no dey get Vertrag for work. You must get Vertrag for work. You must get Lohn and press tongue. Pay slip. You dey craze. Na me you wan come tell how work dey be for Germany or how work no be or wetin person wey dey work, wetin dey bring come outside. Wa gbe o. Lohn and press tongue. To show if you are working, all the salary they are paying you go dey there. How they take pay you, how many times you work in a month, everything go dey there. Your Brutto and Netto, ogun ogbiju e. Wa gbe o, ọ̀dẹ̀ burúkú, two mad people. School una no go, work una no work, nothing, nothing. Dey fool una self for social media. Africa last the enter house o. Lolo na your mate. Nuwe lolo to gbiju e na share wo. Nuwe lolo to gbiju e, useless she goat. No. May God punish most of una. Make this woman wey dey protest now, wey dey campaign now, make e enter. Una still find Spain and Austria and una go remember Denmark and Switzerland. Una still enter. Una no worry. Una no go work o. Why we na wa total wa hege government? Wa gbe African dance dey craze. People still dey talk, you still dey talk. Make this woman wey wan enter now enter. Next year now you wan enter. Make e enter. I dey here. I still dey here to come bring una memory back. Na to sit down for government and just sit down to dey bombo. You, if no be operation wey you take born, wey German government, may God punish you. You wey German talk say make you no born. You for never see carry belle born. African German say, may I still come tell you your secret. Useless she go. You wey go dey meet doctor say you wan carry belle, you wan born again. When they warn you say if you born, you must kpai. Wa gbe o. When they say if you for just carry belle born again, they say if you try and you go kpai before you come dey enter menopause. The last 2 years, last 3 years, last 4 years, last 3 years, last 2 years, yeah. You wan still carry belle born. Now they warn you say if you try and say na 50-50, you go die. Wa gbe ogun ogbiju e, wa tuwu. If no be so, just born again, make German government come dey take care of. Man no dey work, woman no dey work. My husband, my husband. Lolo na your mate. Lolo husband dey work, Lolo dey work for UK, don work for UK. Ogun ogbiju e. Where Lolo don reach, you fit reach e. I remember last year, yeah, barely this year. Lolo, no let me hear say I open house, you no open house. No let me hear say if I open house, you never hear say Lolo don buy, he and the husband don buy house. Don't you see responsible woman when e be say he and the husband buy house, he and the husband join hand to buy house. He give the husband respect. Wa gbe you wey dey send your man message for live video. Boy, boy, pikin dey cry. Boy, boy, wash plate. Boy, boy, carry okra. Boy, boy, carry tomatoes. Ogun ogbiju. Have you ever seen Lolo? Have you ever seen Lolo using Iguela? Nu we Lolo to gbo nu gun gberu wa gbiju wa nu. Nu wa you hear me Lolo. Wa gbe o. Homeless and shameless people. You wey dey send your, no be me come laugh you, laugh you, laugh you, laugh you, 2020, 2021. When I beat you black and blue for you, you wey be witch. Wa gbe ogun ogbiju e. You no come give who you wan give 200. Your man no come give the person wey wan give 200 euro. Umagide 200 euro never bọ́ láwẹ̀ gbé. Nu wa tuwu. Nonsense. I wan buy house. Lolo, no let me hear say I buy house. I duro house wey German government still dey pay put. Wa gbe ogun ogbiju e. Government no pay for house, una no go stay. Government no give una food, una no go eat. African last you see get man sit dey talk. Bring your Lohn and press tongue come. And bring your bank pay slip. Make we see whether na you dey pay for house rent by yourself. African last lady. To start with, many things when I do ask, you no see anything bring come. You and your useless boy boy wey dey curse mama for live video. Bring your pay slip. Make we know how much you dey earn. Bring your pay slip. Make we see how you take dey pay your house rent yourself. No be you prove it to me that you are the one pay your house rent. Nobody is paying it for you. No be German government dey pay am for you. Na you dey pay your house rent by yourself. Wa gbe o. German do me well. Idiot, idiot fellow. You hear say na government dey pay for house rent for Lolo. House wey dem buy, so you hear say na government buy am for them. Ogun ogbiju, homeless, shameless idiot. You no enter house. Ella wa. A dede wey no dey shame. Wey carry another man pikin dey put for boy boy neck, you dey mad. Go bring, go swear lala. If na Michael born Kevin. Your first son, you say, see pikin wey you produce, you dey mad. You dey kolo. How Michael take born Kevin? Sierra Leone man, na you born Kevin for. You dey kolo. If I born Lara Visual Bear. Na body I for see am dey push pikin wey no be man own for man body. Dey bear my, dey call her daddy. Baba ola wa gbe wa gbe o wa la ya lo o. Na Michael Bonkevi. German last lady edede na wish ashawo for the olosho. You see man take dey talk. Upon the ashawo wey you do for abroad na aduro na you come see go German government hand. For lose some people so I laugh. Me wey no you do no better pass. Africa say me wey no do ashawo better pass you. When you see come to this German side now, see pass you in any way, in any ramification. Iye gbera we. Wa gbe o, and you first me come Germany. Work aspect you no know. Nothing, not you know for Germany. Nothing. Na to sit down. Make government dey give you the pay for. Go bring your pay slip. Go bring pay slip when your useless man tell you. Please share this video. Give me love, jare. Share it out. Mona invite am for me. Larema wa mo me no go gbe you. Man no dey want woman. Wetin make your man dey run anytime when I come saga una? Bring pay slip. Pay slip in Deutschland. Lohnerpressung. It is called Lohnerpressung in Germany. Please provide it for me. Yeah, me. It's called Lohnerpressung. That's to know who is working in Germany. Not be to come talk at the work, at the work. Bring your Lohnerpressung. Come outside. No go gbe you. Bring it out. That is only way we know who dey work. Yes. Bring am come outside. The date, everything go dey. The month of this, the month wey you take work, the work go dey there. Money dey pay you go dey. How they remove the tax, everything. The one wey enter your bank account, the one wey they remove, how they take remove am go dey. The Eladia, ashawo last lady. Ashawo last lady when boyfriend go fit do vaga dead body. Ashawo last lady. See una life. I no do Facebook, I no go eat. Uba bola wa gbe. Oniara people. See the see man sit dey talk. When lolo to gbijua. Na lolo dey gbu ogu. I lolo. I hear when you dey raid that raid that I look you now and laugh. Upon the rake wey don raid for this social media, no one get head. Lolo, una know Targo Bank na. Una know say Targo Bank dey send anyhow people letter. You see Targo Bank letter, they run run, they up and down, they go. The money wey say you wan go carry, Targo Bank wan pay for house, you never see reach. Omaye say, ah, no go gbiju eh. You no dey work for Germany, you no get any contract of work. German go give you house, make you come buy. Wa gbe o, make like kill una. Now this like Monica Kobete lie. Now so you get two house. Now so you get three house. Now so you get five house. Till today, mami wa. At the end, na council house wey they give am wey go renovate. Na come take turn you fake life for Ogbuwa. Lolo dey follow una dey live fake life. Make Lolo head kill una. Welawa. Anytime when I call give una woto woto. Since when I don tell ask your man Lohnerpressung, pay slip of work. Till today we no see am. Mama ye mi o eh. Jama do me well. Jama do me well. Aduro, Jama do me well. Jama no give you, I no go eat. Wa bola wa gbe. Me una dey do karika shop. Na Jama wan feed you forever, feed you, feed your pikin, pay your school fees, pay your children's school fees. Bring God if this thing come, wey take dey pay your pikin school fees. Na bola wa gbe. Na that many of them go say, na government dey pay school fees. How you go take know before? Because you no dey work. You never go school one day, never work one day, make you know say if you dey work, you dey earn better money, you have to pay your children bills. African German last say, bring the receipt wey, bring the paper wey your man take dey collect money. No gbe o. Baba ola gba ashawo kobo kobo. Upon the ashawo no me ogun pa mama fortune for your eye. Na mama fortune carry you come abroad. No gun gbije fortune you are no fian. Ashawo kobo kobo. Your grandma na witch, your mama na witch. Umaya tie boyo di juaz. No be una take lock Michael, make Michael come outside, come dey curse him mama. Make Michael come outside. Please share this video. Give me love, jare. When Michael come outside, come dey curse him mama. Because pikin wey don dey fuck toto wey big pass am, wetin you expect? Africa last lady, Ashawo last lady, who give you Africa last lady? Ogun gbiju eh. Ashawo last lady. Ashawo last lady. So people want to say, why you dey call woman like you, Ashawo, madam, you dey craze. Prick when Africa German last lady carry me carry am. I no fit get straight. Ashawo nu we gbe Africa last lady. You no dey talk am. You no dey talk. Ashawo igbiragia nu gbe ve Italy, gbe ve Roma, gbe ve Treviso, gbe ve Okpo one of Amsterdam, Okpo one of Italy. Wa gbe after doing the Okpo, come sit down for German government neck. They collect aduro money for the wa fian wu. Na lolo he na e go kill you. When lolo to gbo. No enter house o. No enter house o. Ashawo last lady. Ella wa. See your face be like winch wey go coven, wey Holy Ghost fire torment. You no dey shame. See your face. That make me say your man go fit fuck dead body. Or eti wu omo no wu ne. Which responsible man go put prick for that kind woman kpekus? Ye zekia ye gbo. Ah, Michael Ogundo gbu e, Michael. Michael. Ogi Michael, Ogun Ogbera. Era ale mi gua. Your papa, ah, nothing go make your papa reincarnate again. Ogun Ogbera. Lazy, lazy ass wey your papa be, now you still beat it today. Lazy man. I dey work, Michael, bring where you for dey work come outside. Bring pay slip. We no need to argue. Bring pay slip. Lona Preston. It's called Lona Preston. Pay slip in English. Bring her come outside. Bring her come outside. After you bring her come outside, you come bring your bank account. You first bring your pay slip. Make we see how much they dey pay you. Whether na you dey pay for that house. Whether na you dey pay for that. Please share this video. Whether na you dey pay for that house wey una dey stay. Do wasa. Jama do me well. May God do am. Make this woman now wey dey contest now, make e enter. Why you have a gbekpo ban? Africa last, she no say na Italy for fair come here. Maybe next na Italy go run go back again. Either you go Italy or you na Switzerland. Switzerland no fit dey accept people like una. Switzerland no dey accept aduro. Only who they accept you, you have your document, you come there to come and work, you hold your money for hands. That one I tell like Switzerland. Even Denmark now they pursue now up and down. If this woman enter now, now I go clear. Why we now? You get pikin now, you be single mom. Now advice I dey o, go and work. Go and secure a work for yourself. Because this one now, they say just set her don bankrupt. Mona go work o. Born, born no be African German last say they be one still born last 3 years, last 2 years. Doctor tell am say if he born again, he go kpai. If he wan still born. And when a man no dey work, woman no dey work, they go carry belle, they go dey born. Agapie, go dey born born. Babola wagbe. My baby now is getting to 6 years. My baby now, some of him mates wey gather born, they don born three children join. Tomorrow now they collect my pikin waga so. Now I know say fowl wey dey lay egg, nyash dey pain am. At the end, they'll carry all the money, they'll send am go Africa. Oh, na nyash now don leak. They don dey leak am up and down. This woman say if he don first call una Betruga before. He say if he enter, no more shishi from Job Center. Cancel. You will go work. If you be single mother, you have to go and work. Africa last said I go see. I share you and your husband feel lazy. Man no dey work, woman no dey work. When I see this woman wey dey come, so wey dey complain so, he don dey win, dey come. Why ya winner? Go and secure work for ground. Because even though you get newborn baby, now you know how you take feed yourself. Now you know, because they are not going to give you dime. If they give work, you no work. You only, now you know how you take sustain yourself. This year now, e don finish. Next year she dey come. Jama people wan vote for that woman. I never know for na information. Una see that woman so, Jama people dey vex say they make una dey bonbon. Na make una no wan work. School, school. They say Nigeria no dey go school. They don still go check result for this year now. Nigeria, when e go school, no reach anything. Somalia, Feko, Igbo, all of them dey go school. They still tell the women wey dey work. Nigeria women no dey work. Nigeria women no dey participate in work. Nigeria women no dey participate in school. They don still know how many una be. This year, e don drop. Una know say many of una no dey read news. Una no dey listen to news. Una no worry. They say because they dey give una money, they dey pay una bill, they dey pay una house rent, na make una dey carry belle dey born. E dey outside. They say if una don dey go work by una self, they pay for una bill. Whether una go dey carry belle dey born, dey go work, una go talk am. Una also no dey listen to German news. Una no dey listen. This full year, Nigeria wey go school no reach anything. Nigeria's women wey dey bonbon, wey dey work, they no reach anything. Many sef dey work before they carry belle, they begin dey collect government money. They dey rate una every year. Anything wey una do, they dey write am for ground. Na im make German people vex. Now they say this woman, since last year they don dey vex. Say this woman wey wan enter next year 2025. Una see that woman, na she dey come so. AFD party. Thank you. This person dey game na AFD. You dey game. See, una see una nyash, eh? All of, if you like, you get 100 pikin, na you know where you wan carry am go. This man wey dey come so, eh, no say many of una no dey hear Dutch. School una no dey go. Work una no dey work. Dem no dey tell una how e dey go. See, this woman wey dey come so, and German people ready to support her to enter to win. E don already dey win. E don already dey win. See am, eh? Una see all those money una dey collect. If she enter, she don already dey talk am dey come already. It's cancelled. No go secure work for yourself. Better you dey tie your bag now, because before that woman go enter, dem don already dey cut many people money. Dem don already dey cut many people money. Okay. It's only people wey go entitled to job center money is citizen. If una no dey listen to news, is citizen. German citizen wey get passport, citizen. Na im dey entitled to. You see all those job center wey una dey collect, all those Kindergeld. Next year, 2025, dem say Kindergeld, dem wan ban them. You are not working, no more Kindergeld. You get that? Dem say Kindergeld, dem wan ban them. So this woman wey dey come so, na work. The money wey dem dey pay una both Kindergeld, job center, wey dem dey pay normal people wey no dey work, dem wan add and join workers. This woman is coming for workers, people that is working. All those money dem dey pay una, dem say dem wan give people wey dey work to make people wey dey work dey get more money. Because dem say people wey dey work, people wey dey work is Arbeit, why I take speak the Dutch, is dumm. As in, e say dem be mumu. People wey dey work, because e say una wey dey dey house, una dey collect money pass. So no more who dey stay house dey collect money. German last year dem no go work o. Boy, boy, na. Now, now, the latest update, dem dey pursue people, dey comot for house now. Camp, dem dey carry many people, dey go camp. The moment she enter, if you like, you have documents, you no get passport, they will withdraw house from you. You na camp, dem don dey build house now. You see, get some area wey we see that dem dey build new, new camp wey dem wan pack many people go. Yes. If you like, you get document when you are not working, you go join, you get some side wey dem go put now. People wey never get document, e get some side. This woman wey dey come so na witch, no be me talk am. Dano. Why we na? Why je school? Why we na? Why integrate? Mona no work. Africa last lady. You know say I no dey listen to news. Only wetin carry phone for ear, party. Eh oh, black person dey do party today o. Eh oh, dem say this one dey do birthday o. You know say na only that one I know. And dem don already know. The remaining one, I go use tap tap, take send and go house. Shey una see interview wey dem do that day? Dem say Nigeria, money wey Nigeria dey send go, dem go check. There is no way you will send money out of this country. Either wuru wuru or trick or fire, dem dey know how the money take comot. Dem say na una wey no dey go work, na una send money pass. Hey, Africa last lady, we na boy boy, no work. This time around, you see that woman, people wey dey work na im wan enjoy Germany now. Who no dey work, you eat, you see eat as your hand reach. When you are working, you are paying tax because German don play with tax. Your money will be increased. You will be recognized. You will be respected. Eh oh, German last lady, dem win. Na free update I dey give una. So who like it take, who like it not take, carry belle dey born. Dem say all those children wey una dey born. When time reach, where their papa, they even don't know how, una go find their papa. Una go go meet the men by fire by force. You go enter work, go work, take feed una. Na so dem don talk am reach. The day na girl, Africa last, Ashawo last lady. Shey you hear? Okay. Kindergeld, dem say dem go cut am. As immediately their entry 2025, dem don debate am for their parliament. 2025, you know say most of una wey get document, all the world, dem dey pay una job center money and dem dey pay una Kindergeld. No more Kindergeld for who no dey work. Isalo bona have it all. That Kindergeld, how many people take dey build house for Nigeria? Better go secure work for ground. Dem say when you are not working, you are not entitled to Kindergeld. No Kindergeld. That Kindergeld, dem wan cut am. Na only people wey dey work, dem wan change am to another name, whether Grundsicherung abi whatever, whatever, I don't know. Dem wan change am to another name. It's only for people that is working that will be entitled. No say I no dey listen to news. As I dey talk, and many no mind, dem say Vera dey lie. No problem. 2025 don reach, guys. Just 2 months from now. We go see wetin Baba, wetin Mama and Baba cover. German people now, dem say na this woman dem wan vote for, na im dem want. Dem want to get their country back. Dem say job center don bankrupt. Dem say German no get money again. Even this cold wey dem dey now, dem never know how dem want to sustain this cold. Na big money dem go take dey buy gas and whatever. Let me what talk am. So Africa Jamala say no go gbiju and no fear wo. You dey hear am? You see all those your bestie wey you born so, who no even know that na Michael give belle, no fear wo. You see all those bestie so. If time reach, boy boy dey say hand dey pain and leg dey pain. But if boy boy wan eat food wey wan kill am for live video, you no dey remember say leg and hand dey pain am. You see all those your bestie wey pack up for Italy. Better dey find vacancy, vacancy, vacancy. You no see your life. If you ask many people why dem no both travel to Nigeria, because of job center money wey dem dey collect. Africa Jamala say you no tell us say you go go Nigeria. Why you no go Nigeria? Because this woman don call na Betrüger. Who is not working that buy ticket to go to Nigeria is Betrüger. If dem catch you, you are on your own. When you no dey work, you gather their money to go Nigeria. If dem catch you, dem find out say your passport and everything, dem send say go Nigeria. You are on your own. Africa Jamala said, why you never go Nigeria if you no dey collect German money? Na that one dem take dey know. Una get document for 5 years, 6 years, 7 years. Dem no dey both dey go Nigeria. Why give you? Africa German last lady, why you no dey go Nigeria? German put eye for una body. Go as you dey reach here, no problem. As you dey reach here, dem go know, dem go catch you, dem go repatriate you back. Africa Jamala say, why you never go Nigeria? You say you no dey collect government money, and you say your husband dey work. You see, who is working in this country can do anything you want to do. When you are work, you can buy ticket anytime, go to Nigeria. We have holiday, you can take holiday. I'm going to Nigeria with your family. You don't have stress. Nobody is going to come and question you why you dey go Nigeria. Africa Jamala say, why you never go house? Africa Jamala last lady, why you never go house? What's your manager? Why you never go house? Why you never? Since wey you take leave Nigeria, get to 30 years now. You don come Germany now 10 years. You don dey go 11 years for Germany, abi 10 years, if I'm not mistaken. Because you first me come Germany. Africa Jamala said, your husband dey work, why you never go house? Why you never go Nigeria? No gbeo. Me like gbuogu. Why you no buy ticket go now? You say you no dey collect German money. German do me well. German no be dey pay for house. Bring your pay slip, make I see whether no be German dey pay your bills. Bring your pay slip, come outside the. Agbe o. You only your pay slip. No be say you go bring your bank account. No. It's only Lohnabrechnung, pay slip. We will see am your name. Na you dey work. Na you dey pay am through your name. No be the one wey job center go give you, come dey pay. The way some people deceive some people in this country. After job center don pay you money for house, you go pay by yourself. You say na you dey pay house rent by yourself, you dey craze. You dey mad. You take dey pay house rent by yourself. Ogun gbiju. No be government give you money, you come dey pay by yourself. You dey mad. Sometimes social and job center go dey help una dey pay. I call delete am. Eh? So say I dey pay for my house, I dey pay for you, dey craze, you dey work. When you are not working, dem job center pay you the money to pay for house. You say, I pay my house in the month. Where we know the pay house is who is working. And we'll check your salary. Only wetin I just want now. Africa last lady. Africa Ashawo last lady. I need your husband Lohnabrechnung. Pay slip. Yes. I want to know how much they are paying your man. I want to know how much dem dey pay your man, Ashawo last lady. I want to know how much dem dey pay him. And I want to know how he take dey pay the money for house rent. How he take dey pay light bill, dey pay all the rest bill. I want to know, because for Germany here, I know say gas, Heizung und Heizung, Wasser mit, what do they call this? Miete. Miete, Heizung und Wasser. Alles zusammen. Beside mit. Pay all together. Alles zusammen. For house, for payment. You can need beside Wasser, no Wasser oder Heater, Heizung und Geld for Wohnung. Nee. You must beside alle, alles zusammen. That means all dey dey together. Water or house or gbogbo ẹ, all dey dey together. Okay, wey she don insult people finish for Facebook. You know, Obogo, not only that, she is under job center. She is under. You know that people no dey bold dey go Nigeria like that again. When you are under job center, e no dey easy like that to go to Nigeria. E dey difficult. You must answer many question, many query for job center before they will allow. When they did not allow you, you go. When you come back, you be a problem. They'll cut your money. That is the reason why you see many people, they no tell una the truth. When you see many of them dey this abroad, share this video. When they no bold go out, they say, "I never get an alert." They are under job center and they will be lying that they are working. When you are under job center, you are not allowed to go to Nigeria. You are not allowed to go to Nigeria anyhow, no. Before they allow you go, e dey take time. And when you go, hide go, and they find out. Immediately you come back, they will cut your money. Na im make you see many of them, they dey fear because they no fit use their hand take work. Their hands die. So that is the reason why you see the hands, they come back. Maybe they come back, job center must surely find out. They will cut their money. They must suffer, put, they no agree pay them. They will come share their money to two, they give them small, small money. So na im make you see they no dey bold go. They no dey bold dey go Nigeria. Africa Jamala said he is under social. They are paying, he's still collecting government money. It's not that it's not good to collect government money, but at the time, this party that is coming, they are not smiling. They are not smiling, no. They are not smiling. They say Nigeria people no dey participate in work, in school, in anything. They no dey, only what they know is to give birth. And really, we will still see many of them. Some don see, they don born pikin wey grow, see they carry belle, they born for abroad. You born one, you born two, born three, no reach. They still carry belle, they born. I say, where are they called that? I still see some Nigeria, about three of them. Out of five of them, when they waka, three get belle. They swear for una. Three still get belle for inside. One na dey born o. They dey pass back, yes now. They dey. They dey catch, they still dey find out, they dey catch them. Some sef na Nigeria like they still go dey gawa them for job center. Na Nigeria like they still go dey gawa them for there. They dey know if they go, they pass back, they dey know. They dey know. Who tell you? One wey they catch, I think last year, no be true, a letter wey they send for am, wey job center send a letter wey no reply. No be they take know say he travel to Nigeria. Who tell you? They dey know. Who tell you say I no dey know? Through letter, one hand they go know. Sometimes they'll send the person a quick letter, make come reply, no reply, they no see am. They don already know say no dey the country, they dey know. Who they see pass by, many dey pass by, they dey see the car, they dey know. Many they dey know. Na im make you see many, shame no, fear no dey let them dey comot, fear no dey let them dey go. They dey know. They dey make noise, follow street with many children. Eh, my dear, leave them, make them dey born. You see this party, na person write am here yourself whether AFD. AFD is coming for you guys. Nigeria. Una go secure work o. I'm telling you guys that una chop na, this woman, na devil incarnate. Devil incarnate, and German people don dey vex. Understand? When you born one, you born two. Sometimes, the way our country people sit dey do something no good. When they just see one thing, they no spoil. So they take spoil this papa wey they dey buy. They carry papa wey they dey buy, come they spoil am. Yana mweria. Nigeria too full of one thing wey I hate Nigeria put. When they just see one thing, na all of them go do round. You see Nigeria now. They don dey talk now. The highest people wey do party pass na Nigeria. Nigeria women. Yes, they don talk am. They dey talk am. For this country, black people wey do party pass is Nigeria women. Some go dey aduro, they never get documents. They go dey do party like say they don get everything. Some go dey buy something credit. You understand? They go dey do party. They say Nigeria women, Nigeria people, na do party pass. Really, if you really look, then na so they go dey travel, travel, dey enter train, dey go, dey no be say party get by birthday. When they take dey fuck their self, when they take dey carry belle. You see all their secret. The one wey dey pain me now, eh? Even German come know Nigeria women secret. How they take dey fuck at the end, of course, they no know give the belle. Some go comot for different countries, some go comot for Italy, some go go Italy, go carry belle come. They don't know everything. And this woman wey dey come so, this AFD, e dey come put stop to everything. If you like, you carry belle o. Na you know where you want born, na you know how you want to take care of the pikin. Na you know. They go dey street as you write us, and they go dey shout up and down with many children. They go dey shout. The worst part of it, the worst part of it, I live in Germany. The new government is going to make life difficult for. Yes, now. The new government is coming now. That's just the truth, my lady Edith. She's coming because there's now, my lady. I said now, they don't know Nigeria women. How they take dey do party. They say they no dey fit get strength to work. They no dey fit get strength to dey go school. They no dey fit get strength. Only wetin they get na to carry belle born, carry phone put for ear. They go dey waka waka. They carry belle. And the way the thing now won't cut pain, they no mind because of Nigeria now. They go. They already dey change am o. They already changing it already. Please share this video. Give me love, guys. You understand? So they don't know them. When you talk, they'll say, "Now you be bad person." That useless one now wey they talk to Lolo anyhow. You remember? She come out early this year. She say, "Now so you want buy house. Lolo, now let me hear say I want buy," because I go send the letter. He call the fool himself for this thing. The man no dey work. The man no dey work. The woman said, the woman, I think it's last 3, 4 years ago, come bring book come outside. He say he dey go school. He say na BS. Na him want your right. So Africa like say, "Oh, we gbiju eh." If life no kill your man, oh, we magi gbiju we gbu we gbe you we. Na him make your life safe. Na him make something. Now you go mission now. Holy Ghost fire burn you. Shame no let you talk what you see. You see how your life be. You know, good evening, mommy. Hope. Oh, good evening, mommy. Long time. I do. Now TikTok, I just dey, mommy. I just dey do small, small update for TikTok, jare. Office chat. Good evening, mommy. How is the family, ma? You are welcome, ma. How is the family? Do fake life, German last lady. That one. That one fake life don dey smell. Wey my beggar, you don't see that one. That one is useless. Now that one they give the yeye orientation before. Pursue your husband. Call police for your husband. Pursue your baby father. Call police for an Ogun Gbiju, eh. The lazy robo man, Ogun Agbe, the most laziest robo man wey you put for house for there. Why you not call police for? No be you suppose call police for that lazy yeye robo man wey be say he papa useless, and so he papa still lazy. Robo man with laziness. When he still take lazy, wey come dey wait for your mama, make come dey feed and dey give am food. No, you call your kpai. Why you no go kpai? Erama, Erama West. Holy Ghost, I need to see boy your papa body after he don still kpai. That one dey pay you well. Wa fian wu. Only ara iberibe. You no come give 200. You can rake. You don eat, eat. You can't be like that dog wey oyibo dey carry dey go wey dey cover eye. Mommy agbon, agbon wey you wa. Now because of mama, maybe no dey swear for your head before. Michael, no gun eh. Ove Michael. No veva we we nu le mi wiwa. Na because of your mama, na your mama me dey look, your mama face now dey look, but you no deserve respect. Ma deserve respect. Useless human being. Jama do me wa, duro do me well. Useless he goat. Bring Lona Preston come, Michael. Michael, the Lona Preston no gbe o. No fian wu. Lazy robo, ma be robo, be robo. People see they proud of their tribe. You see they proud of yeye tribe wey your papa for Ogun gbera. Ogun viral well for peace to reign, Michael no too. People see they proud of their tribe wey they for see they proud of robo. Wetin you say? Ogi. Ogi, me oguva ogi ewe, no be ogi be your pa. Ogi, ogi. See yeye ne wey your pa go be a hungry lion. The way your pa take hungry and so hungry, see dey beat you for here. If no be yeye man sef, who wan carry Africa German landlady? Because e dey give you food, dey eat for them. Wa gbe o. You if you come outside, come swear for your mama because of food wey that one dey cook for you. Wa too. Oh. Say how you come be, no dey see well again. Uri beg, uye na ge kita. Ye na ekite, ekite nana ne bo muhiani ne bege no. No, ne mi gwa o. Oni ara. E no be oppression when you are shower water born to children. For that, see carry belle born, make German government dey give am money for them. Wa le mi wi wa no gun gbiju e. Oni ara iberibe. Africa, Ashawo last lady. Why they call Africa last lady? Ashawo last lady. I don give her new name. Please, Blanca, carry this part. Her new name now is Ashawo last lady. Some Urhobo men lazy for work and they too like toto. No be lie, if they don drink ogoro, ah, me go vredo magare, hey, if they don dey magare. Baro vre, baro vre. Eri, if they don dey call Eri, Emeri. Run, oh. Run, oh. You know, I say, you know, say I tell they eat food for them. You know, say I tell they eat. I don't want to work. Michael wey like food, like say they use food give am witch. You know, if you want German work now, where you want work, you go fit stand. That one fit stand 8, even sit down for work 8 hours. You go fit sit down. Talk less of standing. You no go even fit sit down, talk less of stand. Only when 8 hours. The day when Michael go work 8 hours for this Germany. Now that day ambulance go carry am for work. Almost to the fear one. Na duro camp the day o, day o, I shock. No mind. You go come dey lie. I dey work. I dey work. Ogun ogbiju enu e lolo to gbo e. Nu ya ka wa, since wey tell us say I pass. Lolo, let me hear say I pass before you. E don dey go 7 months now. The way you dey vex me, 7 months, e wa gba. I call her say the numbers. She no pass. Aturo do me, woman no dey work, woman no dey work, no gun gbera gbiju e. He said na Tiger Bank. They say we are the front of Tiger Bank. We wan come make, we wan come tell them our money. They don bring am. They say make we come. If I remember that, you dey agree me. Wa mu, wa pio, wa. No wood ya. The thing pay me. He said they your the front. Una no, I mean, if una remember that video. I am not on TikTok. Hey, yeah, mommy, I make her. Just dey TikTok, but I'm not too much, I'm not doing much video there. I just dey do one once video when I dey busy. I dey go my, so I make her. Eh? He said they just dey front of Tiger Bank. He said Tiger Bank, they get appointment with Tiger Bank. Say they won't come, they won't come pay for us. After that, go gbiju. Abi Tiger Bank don lock. The house, I no come buy am again. Ah, God. I dey imagine people wey still dey believe them. People here come dey clap and fake like na so na take tap, tap all those yeye people. I tap for your blessing. I tap for your glory. Gagmo wa. E don fall yakata for ground. Na voice dey go hear na dey fear wa. I tap for your blessing. Go ahead. I remember. Thank you. When you say you're the front of bank, when you say man now don, the guy appointment. No go gbiju eh. The thing you dey vex. He say the different of bank. He say they want buy house now. He say they get appointment with the manager. Manager of Tiger Bank. I think I like me. I feel no say na liar. Oh. Now no know Africa last lady. Now they believe anything will come out for that woman mouth. She's a pathetic liar. She said they have an appointment with the Tiger Bank manager. Eh? Oh, yes, auntie. Eh, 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 eh. Ashawo last lady. 7 months ogba o. 7 months, e don complete, e don pass. Abi the bank manager no dey there, e kpai. Abi they don transfer comot. The million they wan pay for the house when they want, when una, money una put for, he say, The one wey vex me say he no dey sleep night and day. He say money wey he gather, he make money, he make money, he make money. Money dey bank, and I say, "Sale blame, get something." He make Africa Ogwok bread. Africa last said, "You know say you make money." Abi if I lie, mona remember me o. He say the time when people dey say, even they go testify, Gladys go testify, she no dey sleep. Eh? The house they never finish to buy am for Germany. You no dey work. You no get unbefisted. No go gbiju eh. You no get better permanent job. You wan buy house, who wan give you house? You dey mad. Who wan give you house? No get work. You no get work. You no dey work. You no get contract of work wey you bring come wey dem see say, okay, na direct work dem give you, or you get permanent job. Jama that I know. I still imagine sometimes whether we still have wayward or low brain mentality people in this, especially this Germany, this Europe, because UK, America, and Canada, they don't too fall into victim, those pathetic presenter liars like that. But you see people that lives in Germany here, all those black in Germany here, so in Europe, Italy, all those in here, there are some things some presenter will just say they will believe it. Because why? Themselves, they are still under government. Because if they're not under government, they're supposed to know how it works. How who they work. When you dey work, when you want to apply for something, they will put you to tell you this is how it's, that is, this is how it works. Many of them go for the guesses. Based on they no dey work, they dey under government, they don't know anything. So when like this Aduro, this useless African last they come outside, come dey talk, they will believe. Because I can, you have no work, you don't have unbefisted good job, permanent, they'll say life contract, good job that they are assured of, and you are going to bring all the contract, all the papers, everything they ask you, you are going to provide it. And it's not a day job, it's a process, it's a thing of a process when you want to acquire a house, you want to buy a house. After you still tender all your credentials, abi how they call am, me I no go court talk, I no go school. They are still going to go through it, do research and do everything. To buy house in Germany is not my mind. They say na my mind now because no be Germany. They not only Germany, my love. In Western world, it's not a my mind. That is the reason why when I just say people, I pass, I pass. Titi, when I look at them sometimes and look at all those some Aduro useless motherfucker, those women wey dey sit down for house wey they no dey work, they will believe because themselves don't know the idea. They don't know what it takes to get a house. They don't know the credentials you have to bring to tender that they are going to go through it and make sure everything you bring all are genuine. They don't know what it takes. When I look at them sometimes, you dey agree me. Eh? Their matter, if I reason and go left, reason and go right. I don't know how they agree make I do them. Because I can, Africa last the way husband no dey work. When the man no he no dey work, if I talk, he say he break leg for gutter. He say when he dey pack dirty, he say na he fall. Since nothing be the no date when I no remember. Since then, he say na house he dey stay. If for the work, okay, bring paper wey take dey work online. He say na online for call. They say na house he dey sit down. And na boy, boy, wetin me know say they do for that na to dey edit video, to dey do video, to dey talk about Tinubu and Junior Pope. Okay, that because paro vrai. Only wetin you know na Junior Pope. He say na so he see Junior Pope wife. He come do like this. Na so one woman come call am. This one, that one. He carry that one. Omo ye me I mi gagbo. For Facebook say no dey pay. Ovie, Ovie, go work. Oni ara peribe. Ole. Eh? Eh, I bet you need to go dey jog because when you may not be say all those dog wey oyibo dey carry now, they go exercise. They go exercise. Oyibo dey carry them, they go dey jog. Because if I say fat, everything wey dey your eyari lawerere. So don't enter your eye where you beg. If boy don't carry I enter camera, make so make he hear camera, you know they see wetin dey yeri beg. You know what African lads dey, African lads dey give am full, give am full, give am full, give am full, give am full. Because that one na dry antelope. Antelope are now, if they let me know. That one na antelope wey don, you know antelope wey don take for inside reserve now. They no dey rua rua. So because everybody know say he senior boy boy come dey pump food for boy boy. Chop, bokoyo, I know akpoko. That one called dey eat fish. Boy boy no dey see. Since 3 years, boy boy no dey see. If boy boy no do like this, boy boy no dey see. Make we no dey laugh and I make I never go do space, make they see road. Or you pretend you no dey see road. Jog, you no dey go. You don't know what Asha, last Ashawo last lady dey do. Ashawo last lady go dey jog. If Ashawo last lady eat food for 3, 4 days, you go say don't put them, because if he far join that ugliness, even his children go disappear. They no go see him again. So Ashawo last lady go go dey jog. The Oniara Orue, he go sit down for us. He no go go jog. He no dey go anywhere. That one na ekpowa. Leg kaput, but e dey chop. Leg kaput, leg kaput, but food wey e dey eat. Who no get two, who get two leg no dey fit dey eat food wey e dey eat. People wey cripple say the cripple dey do jogging. Some use am take carry World Cup. Some use am take carry Guinness Book of Record. Cripple wey dey sit down for wetin they call that chair wey they dey sit down. Roller, no be roller they call am. Abeg, una remember who dey here. Wheelchair. Me don see cripple wey no get two leg. E don use am take carry better this thing, take win money enter house. You go say leg dey pain, but if you want eat okpo, ohiari egbe no gbiu, ohiari okpokori okpandeke, chop mama gumege ho, you know they say leg dey pain am. Oga tota ya, e dey live video, oga re camera dey live video. What's the kai wa we camera bo? If camera is not there, tell me wetin you dey chop. Oga say, hey, oh, you no fit dey breathe again. Sometimes you go dey like, you go be like one dey house and boy. Oh, na akpa camera. Oh, na wu. Eye ti hin osoto bo iri o egbe fone. Ashawo last lady go go dey do jogging, which I see am last 2 weeks. I say they do jog with that his face wey take go mission wey no come back in peace. Okay, let be call. Wey no come back in peace, wey no get tell the world, the Holy Ghost fire when he born am for mission wey he go. He say, I dey go jogging. He dey waka, dey go, dey waka, dey come and say, see. That one come go dey go jogging. Boy boy no dey go jogging. Auto time walk head dey. E dey na again. Ashawo na Africa last lady. Wa too. Man dey call am German last lady again. Her name na Ashawo lady. Ashawo last lady. Ashawo lady. Oh, na be the name wey I give am. No man am o. Na so we see am reach o. Mama mi owa, owa, mama mi, we no see us. So now me sometimes if I look at those people wey dey believe on their rubbish, I can't do this, I can't do that, I this, I want buy. Shut up your mouth, bring credentials, come outside, you dey work, you dey craze. German when I know, be say, German when me I know, if you want even buy something, for example, say you want buy chair like this, or you want buy fridge, or you want buy kitchen things, you no get the things wey they say make you bring, 'cause they no agree give you for credit. Talk less of buying, una dey craze. Una no get brain. Talk less of buying a house. No, they say property, a house. Vono. You want buy Vono. You want buy house. Ah, mama. Ah, her name na Epatina. Epatina the Pomo. Yeah, her name na Epatina. That old Aduro house wey they give, they no dey comot for there o. Hey, ah, my dear, na that one another good idea. Wetin really make they no that house wey they really dey, na make person write am, you say na Aduro house. They no change house. They no dey comot for They no dey, wetin be 5 years? Ije o, you wan cut comot. Wetin be 5 years? They enter that house, I think, 2019. Be 2018. 2018, early 2018. Early 2018, now they enter house. Enter that place. Early 2018. 6 years plus. Now they enter house. Now they pack, enter that. Remember when they take pack, enter that house now? The one the first day before now up, the house not big. Before they come go give them this one so. They no dey comot for there o. Owa duro. If who wan pay? E be say you no know government. Who wan pay? German government go pay. Who no dey work, no dey fit carry. Who no dey work? Who wan give you house? That one na real good idea o. I no understand. So people go dey, if you like get document, you don't just dem no give you house. When you just call all those people, dem say, "Bitte, du gehst, du arbeiten." When du sag nein, ich hab keine Arbeit, dem say, "Bitte, keine Wohnung." Go bring 3 months Lohnabrechnungsvertrag for work. Who no dey work? Where you wan get Vertrag? Track. Where you wan get Lohnabrechnung? Rechnung. So you no fit. You no fit carry, and dem no go give am. Talk less of buy. You know wetin be buy. He say dem wan buy her the thing. That's why dem send me letter for here every day. Buy. TAGO. Say come carry money. TAGO wey be 419. 419 bank. Even who dey work there, dem even dey say, okay, who dey work? Dem say make e come collect money based on say e dey work. E dey work. Na mistake the letter take go drop for e domot. Then go carry am go stand for front. Na so dem dey drop am. No be. Say wetin dem write put, dem dey read, dey do am. How dem want to do am? Na today e no jam am. Dem go check the profile. Profile. Because na your profile determine. Yes. So how to acquire to buy anything. Him wey me know, e no even dey comot for house. E no dey comot for house. Talk less of work you wan go. Then when your wife wan go, dem say e dey sit down for house, e dey work. He say e work from home. Okay. E dey craze. Make we go how many people Oyibo dey Germany wey no get work. Talk less of work from home. Are you stupid? No, if I talk a lot, dem say me dey lie. Okay. Then you work from home. Who wan give you the work? Work for wetin you study? What? Which school you go? Wait, which IT you do for Germany? And which school you go? Which school you go? And you come do the IT. Which certificate you get for Germany? You no get certificate o. E reach B zwei. Even though even that B1, B1, the B1, e know am. Person no fit speak Dutch. He go fit use Dutch take write letter. This one dey hear Dutch. He go fit even speak Dutch. I never hear am sef say he speak Dutch. This one dey hear Dutch. They call zwei. They go say à toi. I say, if I dey listen to you, dem say à toi. Wetin be à toi? Be toi. A zwei don turn à toi. B zwei don turn behind. Dem say behind. Behind don turn be, ah. They take so young, wait o. No, they don't go school. Because I've never heard the German we call, yes, your teacher will say it. It's fine. That's fine. You know, dem dey form say dem, you know say that boy, I no want to talk to am, na stupid boy. You don throw mouth give me one, you know say I no get time again. You see that boy so, you know, na he no know anything. He no go school. If he even go school, he go know the spelling of spy. Spy. How they take dey spell spy? Spy. Dem say twy. When I listen to some women, some people say they go school, they call twy. The thing dey make me dey almost all the whole black, the whole Nigeria. Say black. Many Nigeria. Nigeria. Dem say à toi. Wetin be à toi? Most, wait, most Kenyans. No, they don't talk like that. No. Most Ghanaians no dey pronounce. Na Nigeria. Nigeria, na Nigeria man for dey hear twy. Twy. Wetin be twy? Be behind. Behind don turn behind. Check the spelling. You go know say na spy, no be twy. The thing dey make me dey imagine, what is the meaning of twy? I've never heard German say twy. It's fine, it's fine, eins, be eins. Dem turn am to twy, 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 twy. That one go school. No, no, your brother. A boy, boy, dey school. Na that one wan. Boy, boy don ever show a certificate? Where the boy, boy dey certificate where? Boy, boy don even speak German. Abeg. Make me and boy, boy come even do, make we come even do German. Make me and I come do German this. Make we come speak German. You go beat am. No, no, make you no talk and say me go beat am. Make me and boy, boy come do how to, make we come talk to speak, to introduce, to speak German. Make me and boy, boy. Talk less of you. Make we no just go your own. Make we no just go your own. Make me and boy, boy. Make we come speak German. Person wey never work for Deutschland. Work in Deutschland not only to get money. Work make you know many things. You will be learning Dutch. Dutch. Because when you are at work, they speak Dutch. Yes. So you sit down for house. You no dey go anywhere. You no dey go work. You say how you want to hear Dutch? Even though you come carry phone, dey listen. Which time you get? How many children you get for house? Four children. So all those wey dey disturb you, how you want to wait? Which course you wan read? Nothing. Nothing. And the woman go just dey lie. The woman go just dey lie. Say, ah, God, I beg. As e fit like that, e no fit work for Germany. I want to, who want, my sister, if na you go give that one work. If na you go give that Ofugede work. That one no fit work 4 hours for Germany. Talk less of 8 hours. Let's just forget about it. E no go fit. I am working. You know, see, that is what they were saying before. My husband is working. My husband is working. When I call catch, say, okay, make e bring loan and pressure. Now he come lie again and say he's working from home. Who you dey craze? Who dey give you work from home? Bring the paper now. Bring the things out make we see. Wait for see. Work from home for Germany. Wetin you study? Ah, I no blame them. Na all those black me I blame. And all those ones dey believe their rubbish. Working from home, you dey mad. Work from home for where? For which country? Working is good for integration, understanding the Germany laws is very important. Okay, thank you very much. No, leave them. Even our women, they go sit down. Eh? I try up and down. I say, Kenyan women. You get one Kenyan woman now. She dey drive bus now, recent. She dey drive bus. I see her for TikTok. I think day first, day for, but trailer, no be bus, trailer, trailer for road. E dey drive trailer. Even Kenya, South Africa, all those Ghana women, they even dey do something. But if you read some Nigeria body, many majority of them they do. That boy, na jealousy go kill am. Because me do driving license for 2019. 2019, now he run go do. He not even read the na thief. That time I go buy whether na bicycle abi screw driver. Come go find bicycle. I won't call the laugh on that time. Yes, no, no be school that thing. Na bicycle wey they take dey carry pikin dey go school when they go buy that. Na He go run go do driving license. He say me dey And the first you come Germany, the first us come. Yes now. The first us come get to 2 years. Yeah. Jealousy na wan kill am. Anything wey I do, he wan He wan do am. But when you no come do how you take the world, how you take get all certificate, but you no get that one now. Now we wan do that one. But you no get all those one now. And the worst part, cloth wey they wear na she cloth. You want not the same everything wey you do. Na Temu. Temu, you no get better cloth. Na Temu e dey Even the woman wey dey carry, the asha wey dey carry. Temu and AliExpress. AliExpress. You no dey buy better cloth. He dey craze. Shoe, no better shoe you get o. Toys or cloth, you no dey buy o. If you enter online, those ones they don reduce price. You get the season wey they take dey reduce. He know, he log in, know when they take dey reduce price. He go your enter, go your shatter am. Cloth wey they wear, no one good o. You kpan gbero nojo. Abi na the olodo, the day wey put am for house. That one, I dey there turning. That one wan tell us last 4 years. That car no go fit from here waka. That car no dey waka o. Car wey dem wan take go the first time in their life to go to Mustang, from Varadon to Mustang, e spoil for road. Varadon to Mustang is up to It's not Varadon to Mustang is not up to 30 minutes. 30 minutes is too much. It's too far. When I dey drive there that time. For tram is 30 minutes. For train sef is, let me say 30 minutes. But for car, For car, maybe like 18 minutes, 20 minutes, 18 to 20 minutes, yeah. Na im motor spoil for road o. Motor kaput. Never hear. Im motor no worry. You know, some of them wey no know anything. That motor no dey waka o. Tell us to use that motor take work. People dey buy car, na im go there say Audi, I wan drive Audi. Audi. You no even know. You no know car. You no know about car o. I no even know the facility, all things to do for car o. You know about car. You know about car, no your me say no. If I say you come teach am, you no know anything about car. You no know. Adak, after I don catch am, when they be don gbab go prison. Then they go register for Adak. Adak when you don get 90 gbit, you know that. You no know anything na to drive for road. They no dey go anywhere. You no dey go only where you know. Sure you know that Varadon. Na let the supermarket. I surprise say he dey go Italy. Eh? He wan get car. Eh? Italy sef too, maybe too far. You know say this boy no well. He no go fit drive. He don eye no good. Wetin come make am dey get car? Eh. Wetin dey use am take dey Na everybody go fit drive the way You no dey use car take dey go work. Motor no good. You no dey use am take dey go anywhere. No be motor wey good wey dey start, wey dey waka far. No be one carry go. You want motor wey dey from Varadon to Mustang, e kaput for road. You don't know how many hours from Varadon to Italy. You want make dem go bonjoy car? You want make dem go bonjoy car for road? No, that car no go even reach Frankfurt. Talk less of money. Wetin be Frankfurt? In that car, if he reach, if he for city go, he do Düsseldorf. I'll put money for ground. From Varadon to Düsseldorf, Allah Kubaru. If that car fit go, how e go your tower better? If the motor don catch fire for road, the kilometer don pass 500. That car kilometer is about 807. E don run 800,000 kilometer. That motor don die. People wey don use that motor, e go don, make e bring the paper, make we see. Ah, shey the motor wey dem don use, dem know how many people wey don use am. That motor, about 30 people don use that motor. Na fake, you no see say na road dem come give am. Na im take dey cause. You know say as e take good, as e take sound, na im take dey observe am. Yes. He no know. That motor. That time when you buy, you go just see the starter for. So me, I just dey look and say, now share this video, give me love. Drama is going on here. That motor, eh? Motor saw. That motor. Salobla. You go carry that motor saw. That motor. I wan drive car. Abeg, we need to know that how many kilometers. No, shey dey dey. Number one, if you want to drive expensive car, say na e dey your mind for Germany. You get money. Why you no go carry new car? Who wan give am? Person e get work. E no get money. Why you no come buy car of like 10,000 up? Since he wan buga for Germany, mugu. Easy, man. You no get where you dey use your car take dey go. You wan form, I no know wetin, you no dey use your car go work. E no, that car, if that car go work 2 days, e go kaput for company. Church, dem no dey go. Na toad or cut that motor. Maybe dem dey go church. Dem no dey go. Dem no dey go anywhere now. You no dey use the car take dey carry children go school. How many school dey use am take dey go? Sometimes na bus. He say na bus come dey carry the children dey go school. That motor no good. Wetin come dey, who dem dey form for? This is Europe. Nobody dey look you. Isalobua. If you think say person dey look you, be like some people now wey I know wey be say dem be aduro, dem go dey buy car, dey drive car. Dem dey buy car, dey drive car. The man abi the woman, dem go work, work, work. Say dem dey work, work, work. Dem no know wetin dem dey call buy. Dem no fit comot for job center. The woman still dey job center. The woman dey job center and the man dey work. The man dey form work. Work. Document, you know. No give the expo for here, abeg, forget o. No be here. Who wan learn, make come pay money, make I teach you. No give them anybody expo, they carry their wahala go. Their way of life, eh? I no understand. They no know anything. And na dem dey proud pass say they know something. They tell person say, they know. You know wetin, you know car wey I No, abeg, before you go talk to us, abeg, Papa, you, my dear, you wait. Before they talk, you know say that they don run enter. Before they talk, abeg, tell them make they first change that house wey they dey. Make e bring 3 months loan and press on. Make e bring for track. Make e pay for house. No be just settle money o. Working money. They go say you dey work. E go pay her cash. E go pay. You know say when you wan carry new house now, my dear, you are going to pay money. Wetin they call caution now? Three, the caution, the full money. You pay am. Then you come pay for house rent. Who no dey work now? Everything dey hard am. Okay, why? Na now 3 months loan and pension no go E no go get. Then the caution. The caution must pay. That one na your sure banker. And let's say e no even get, where the 3 months loan and pension? Where the abide for? Who wan even give her house? E no pay. E no pay caution. Working contract. Who wan give am? Who wan give am? Na im make many of them dey say German no dey give her German. Pay for caution for you. Say wetin happen? Just say that say no even dey give us again now. Who your talk? Na im make dem dey, they don for don pack comot for that house. They don tey for that house. They say they no dey give again. Just say that now say they never see people wey dey work. Never no say working class now, working class people now, like now when they work now, they never see people, even fake oyibo. They say they complain. Even they don talk am for their news. They say they need house. Then when they work, no dey get house. So who no dey work? Just say that come dey give their house. So they say they don put band. Who wan get house now, make go work, bring loan and pressure. So they don call the company wey dey give house. Say who no dey work, make una no give the house. Because people wey dey work go come una suppose give house. Wey dey work, wey every month una dey see una money, una no go give the house. People wey no dey work, wey sit down for that just una come dey give the house. So those one now, if they reach there and they say, "Bitte, then you get to Arbeit," you go say, "Yeah, okay. Bring a loan and pressure, drei Monat." Then the Arbeitsvertrag. Besides, also get caution, so. This one so amount. But the worst part, they'll first see Arbeit and everything. This one, na dead or die put. Varedov, if Varedov, if they change that house for them, abeg, make they change house. And they also check their documents, say they no be aduro. Vera is smart like Eko Bete. Eko Bete dey mad. You understand? So they no fit change it. No say me, I don beat the rich. Abeg, Africa last lady. Ashawo last lady, before you talk, first change that house wey you dey. That house, e don tey. Okay, your man. You don spend how many years? I wan know now whether you say you no dey under Aduro. Me, I wan know whether you still dey under Aduro. Government still dey pay you, dem no dey pay you. Change that house. As you dey now, you know the kind of house wey you go carry. Make you change am. No, na let that one be assignment wey we go give am for today. If you change that house, still dey inside that veranda. Abi no be that veranda? No, no, make no dey inside that veranda. No, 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 no. No, you need to change city. Yes, yes, no. No, yeah, mistake. The document, dem dey well. Really dey work, yes. Make change city. Yeah, to change city no be banana. Change city. To change city for Germany no easy o. That one, comma no go see the. Because document wey dem say dem get, dem say that document na start give dem. Dem say dem no get where dem dey go. Dem must rest there. Rest in peace. Dem must rest in peace for there. I wan come do that one. I work now, you never find work. Make dem all dey there. Because these two assignment now go hard. And we go wait for result. And maybe next year now we no go see result. So wetin we go come do now? Because say document wey dem give the last, abi last year now, dem no dey comot for there. Dem must remain in Warendorf. That one na number one. And boy boy now no dey work. You no fit change city. Because as far dem don tie dem down for there now for that Warendorf, who wan give the house? And who wan give the house? And the boy now no dey work. Motor now no even good to go find house. How that one want to find house? Motor, see another thing. Motor no see good. Motor no good. Motor no good. How you want to renew? How you want to renew documents? I want to renew document. Dem no dey work o. Dem no dey work. Dem no dey work. So the guy na handicap. Na im make German dey use corner. Na this thing. If you like, maybe handicap. Who dey shook for belle no dey work. Na im make me dey tell una say German use corner eye take dey look dem. German sef don tire, Warendorf don tire. Dem don try dem now. That document wey dem give dem is for trial. So now, na German, Warendorf don dey prepare their load for ground. Maybe one day now, kokoko, wala jawowa. Maybe na that one go come be there. Because the one dem dey, even boy boy, if you look here, na that one na don gog. Yeah, gog in. So make dem dey there when they whatever. Because they buy fake clothes. Na so they buy fake clothes. Everything just follow person. Wetin make their page no good? Their page, no say their page, na so so die dey die. Their first YouTube that year, dem wan come say na person na e fall. Nobody spoil that YouTube. YouTube no dey quick die. Na dem for YouTube. Fake too much. Dem like fake. Dem dey do YouTube that time. Any small thing, boy boy go dey buy fake. You dey say why dem like fake? Dey dey, ashawo dey dey wey put for house. Dey buy fake joiner. Ashawo dey dey wey put for house. No be fake makeup e wear, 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 wear everybody tell you when you go put makeup for face, e go be like Don Baby wey dem put for show glass. Yeah, oh. Everything about dem na fake. Fake. Everything about dem na fake. I just say make I come see beat dem small. E better say you get one something than you get 100. Just something, no one good. And the boy sef no even get plenty. Where you for see? No, e no plenty. E no dey go, e no dey go party. E no dey go outside. E no even dey, e no dey go club. Let make am come be like. E no dey comot for house. Na so food and exercise e no dey do. So only assignment me I wan round up so. Only assignment wey we give dem. Make dem comot for that village wey dem dey, that Warendorf. Make dem go rent house for another city. Na the ashawo last na dem come dey talk to Lolo ni now. Hey, you don chop. Hey, yo. Abeg, comot for that your Warendorf. We want to know whether you get level. Abeg, when I share this video, go give am. You think it's easy to leave city to go to another city? Rent a house without Jobcenter money. Dem come dey run up and down. You do driving license. The one wey dey vex me. You do driving license. That driving license is not genuine. If Germany investigate that driving license, it's false. Driver's license. Wait, one boy dey talk which dey just dey throw mouth. Say driving license in Germany wey common. You dey mind dem. Some people for Germany, dem don tey, dem no fit do. No, German driver's license is not common. E no get. E no get o. German license is not common. If it's genuine, it's not common. It's not common. If dem go dey buy that one, you wan compare am with the one wey dem do. You dey mind those one. Dem go buy long time. Yes, so good evening. You are welcome. No, now you dey mind. So you know wetin be. Na so you do driver license, you come run go. See, you do driver license, you come for say you run go do, and na the first one come Germany. Boy, African license. Abeg, una send this money. Make you see, shey you don hear say we don comot for. Shey you don hear say we don comot for our own city since more than one year now. You rent house, you work, you dey do everything. Make you still do am. We wan know now. Na you dey look o. You be, he dey look you as a mentor now. Yes. Wetin come make I never change 500 of? Me na him mentor. So he dey look you so. Anything wey I do, he wan do am. He wan do am. But one thing now wey he never do now once is 1 year now. He never comot for that 500 of. No, he no fit. Why now? They say document the girl say they hold them there. As I hear am, they say they tie them there for there. They no get where they dey go. Make they dey there now. But if he no do that one, wahala do go go do gbo. Where your face? I no show my face. Ah, you want? I no want show my face. Join the one wey the ashawo last lady dey show. Document don expire, Nigeria no go. Eh? Person wey do that just say that they go Nigeria. You want me? You no hear that woman say, when you need gays to buy the gays to Africa to be betrug. Betrug. I'm my ticket. You no hear? If you dey forget, me I'm my ticket. No come back to Germany again. Well, why in Africa ya wo wa? You forget. I'm my ticket. He said, me they take. If they did again, they did again. Wetin they take go Italy? You know what happen? Na train abi bus? Na train no. Then that boy enter. Who come know that na real fake? Who know that na fake document they even get? Because now they say even Albania don dey cut fake documents. So you can't too like fake. They don't fit buy flight ticket. You too like fake. To okay, they say they don dey ready to go Italy. I doubt that driving license also. And this is the one go Italy. Since they don dey prepare. Wetin make they no really enter flight to Italy? When they call the enter train, they pass through like sardine, they go for street. Wetin dey na Nigeria they even dey go? Who dash the Nigeria? Just say that here say they go Nigeria. Now they go that, and he don shit for church. He don cause aye, cause all the countries, everything. If you reach Nigeria, I fear who you. A last lady, he I fear you who you. They really dey find am. Hey, two of them. Onye ki ya show wa. Make they all use Jamie here to do us. Only wetin they will do if they time for 500, make they change city to, you know say they near Bielefeld, right? Shey inside of Bielefeld. Yeah, yeah. Bielefeld, like, they tire. Since that bush they want to go. If they comot for Warendorf, make they go Bielefeld. No, na Munster they will go. Munster, who won't give the house for Munster? That woman too local. You know they go there, no call the change am for here. They know the ones where they be ready to go. You no call the change. You never hear say since when they buy that car, make they all say make they go buy attachment for pikin wey they say grow teeth for belle. Because they say grow teeth for belle, na motor spoil for road. Where my home? Wey you no get dark, you no get any. This one go still get man wey this one you no know anything for Germany. You no know say person get car, you need to do so kind thing wey be say if your motor spoil, you go call them one hand. You no know anything. Wey shey no dey go anywhere because na who get rich driver license wey dey drive, wey dey go everywhere, ne? Like, ah, shebi we don go Netherlands now. You don drive or we don go Netherlands. This one, no, if this one comot, e reach Dusseldorf, im motor area. Shebi we see Esther now when we go Netherlands. We see Esther now. We see Esther talk show that time. Only thing, I know they see where he beg say. He go fit drive for Autobahn down. That one no go. No be lie. You don't ever see. No be lie, yo. Una know wetin be Autobahn in Germany if you dey Express, abi? Yeah. Express now, right? Yeah, Express. Na Express. No be lie, na good idea you bring. You ever see am? Shey me dey drive for Express, you go dey. Yes, I go dey inside, I go dey video. Yes, na no go even call dey do video too much. Yes. You don ever see say those people dey drive for Express? No, no, no be lie. Na Straßenbahn. Wetin they call, no be Straßenbahn they call am. Straße, Landstraße. Landstraße, no be Straße, Landstraße. Then they for the drive. Start or the Landstraße. Start. Because there are some Landstraße wey be like express. Oh, you see they reach 100. Yes. Hee hee. He go Autobahn. Hee je. Go drive wetin? E no fit. 150, 200. Na, and no, you talk am. E dey craze. If they put that motor for 120, all you want. That, you see that engine, you go your tear. Now make you say, na inside start. Na they use. The one wey take buy that car when na street. You forget say e be like when person dey hawk rice, roadside. Road. E dey craze. No be lie, na roadside o. Na fake oyibo. He go go car stand, stand go buy car. No be lie o. No be road. Na road dem for buy that car that time. Driving license finish, abi whether e no do o. E no do, make bring am come. We no really German license. People dey discuss for road. Yes. Wey say come go withdraw money, give down. Wey come go back down, go dey say he withdraw money, give am. Where dem for dey buy motor for road for this, for abroad? Road, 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 as a fake oyibo. Na the motor don die. Na make the person drive am come manage the get am for road. When motor don, money wey dem take repair am, e reach to buy new one. Na that one, na that one your throw. How much dey with you? And the kilometer don finish. That kilometer of that car is about, is getting to 1,000 something. There is, you know, when some fake people sabi do am, yeah, they'll reduce am. They'll use machine to reduce am. Yeah, again, no. So make dem for fit sell am. That's true. They don't know anything. When they take come, no, because they teach them something. They don't know anything. Q7. I fear me. You know, now all those like talking people, those Romanian, where they drive go house, way back. Now make the kilometer sef dey high. Imagine you drive 3,000. 3,000 plus. Just go be to, okay. Drive and come back. Like 6,000, 7,000 don comot. Just only going and coming. Yes. 10,000 sef, go drive am for house. As, yes. 10,000 don comot. They will drive am like that for like 5 years, 6 years, or 10 years sef. Wetin come remain for the car? Nothing dey the car. You know, Kpagiro. You don beat the rich. Me, last lady, the last advice, make sure say you comot for your own city. If e sure for you. 'Cause now they say Vare Dove don tie una down for them. Ijari, jari. Ijari, jari. No, give am this thing. Yeah, okay. Let am. If you fit comot now till January next year. Because you all not take time now. No, no, I join am. No, why you add join? No, give am 6 months. Ah, no, 6 months. Oh, because you not get loan operation, not really get work. No, give am 6 months. You not really get, you not really dey work. Yeah, we give am 3 months now. You no fit see loan operation. So you no go first. You no first see loan operation, yes. Give am 6 months. Okay, 6 months now when you go take end so that I fit dey remember. Me, I go write am for my dictionary. October. October now. Mo, you comot this month, say na this month we do am. April. November. April, April, April. April next year. April next year. We give am now till April next year. African Last Lady, if you know say no be government dey pay for your house, no be government dey give you, dey pay for everything. If e sure for you, we give you now till April next year. Comot for Vare Dove. Go to another, no be, no find house for the same Vare Dove o. Go to another better city. City, no be village o. Because that place wey dey na village. You no see Vare Dove. Dove na village, right? In Dutch, right? Dove. Yeah. Dove is village, okay. But no be that one, Dusseldorf, no be. Okay, Dusseldorf, okay, okay. Make e, make, but that side na still village now. Why you think tell me? You wan use am compare where we dey for? I don't understand. No, even our former old city sef. Na wetin me tell you. Say tell am make e comot for that. Which city go say make e still go now? Where near am? Where near am? No, if Mustag no far na. Mustag na just 20K. Do the work a bit. Make e come work a bit. Make e come. Make e come like Oberhausen, Dusseldorf, Dusseldorf, make e go Dusseldorf. No, Dusseldorf. Make e come this side, work a bit. Or go Cologne, you know. Cologne, okay, no, Cologne still dey o. But Cologne too fine. They know ourselves those kind, the day we don born. You go see money pay. You know that much be house rent. Na the same thing I dey talk so. Just set I dey ma. How many children get? Not be four. Four. Na three be boy, boy, omo no dey add am. Okay, four. Four, one, children wey dey the house. Four, yes. So if you need house, so you know house wey you need. Yes. For like Dusseldorf, you go dey pay like 3,400, 3,000 plus euro. Ah, Cologne, no, they no your first give am for Cologne. They no your first give am for Cologne. Mo leave them, make them for sleep this time. 'Cause the day na girl no get heart, make no go get high blood pressure. Already wu. Na we mo gbe. Me say na me kpaya. Mo leave them, but only wetin we your tell them na. We give them April. Make them comot for that their old city. Don't take. See, now that for shop Aduro, you remember? Yes. Now, me even they say the house wey they dey. Now that they for shop Aduro. About 12 years, then they don dey spend for them. When they use 90 gbidi no date. That house don tey. 2016, 2017. Jesus. They dey there. Jesus. No, they need to change city. No, they need to change. It needs good. Ona yi ma wa o. Na this one German dey call for boat. When e dey form, if e dey live normal life, I go just leave am. E too dey form. E know say na you be boss wey no reach. And you wey be boss wey suppose tell am. No, e dey mad. Lolo no dey mouth those. You know say Lolo don first give am. The one wey Lolo give am never he. With this one we come see her join now. Like, oh, we have a worst. They no dey put their self for where they no reach. House. You no get, you no get. If you no dey, you no dey. Na today start. Na people wey dey believe am, make blame. Do something wey Jama go take say make dem give you loan, make you take buy. If na house come be your problem, because everybody get wetin they want for Europe. Yes. If na house come be your problem, why you no go dey work, dey suffer yourself? Maybe one day that cargo bank go really say, "Come, you don pay better money, enter this bank." Okay, how much you want? Before they go even do that one sef, he don work for this country. He get loan pressure. He get, no be even work sef. He even get oppbefisting. Like he has that job. Don't get you can't get befisting. Because me know say na only that one they fit even say okay. They know say don get, na they call, wetin they call, life contract for English, right? Yeah. You no get that one. How you want to buy house? Abi they be think say the house they dey thief am. Because people wey you forget say criminal police. Now they come still give am oppbefisting from house. Criminal police. You forget say criminal police. I send the letter that year. You know say na so so thief they dey thief up and down. In armed robber. They get criminal record. Who know why they make valid of tie them down now when they no dey go anywhere? So now that kind person say he wan buy house. Say he wan buy house. He say he wan check house for, okay, he wan still buy house for city where you dey, where you dey deceive. You wan buy house na city where you dey, they still say make you for fire house. You be, are you a thief? You can't thief that city. That's the way they pay you money ever since. So, my battery one for. Buy house. No matter, my battery one other city. We no get home. Stay. All right, guys. When I say this message, go give them. We don give them. If e sure for them, make them come out for their own city where they dey. Not in April. Choose, guys. Bye bye.